Zordi, boukané pomdetèr. É mi sa mèt mon boukané pou fé bouyi ali dan kokot. Ami tir ali dan lo zafèr. Ah. Boukané zoli, hein. Boukané zoli. Hey, hey. Miam, miam, miam. Ah bon, pomdetèr avèk li la. Bon, mintnan, mi sa koup mon boukané. Boukané la, hein. Moun sa koup. Moun sa koup. Koup ali. La, mi mèt ali dan lo kokot. Dolo. Tout andan, mont andan. Ah bon. Mèt dolo, fé bouyi ali, mèt dolo. La. Estèr, si in pé mon min. Oh. Fèrm lo kokot. Alé. Alor, la, sé plis mon pomdetèr. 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 Erèzman, banna la invant in nafèr pou ash pomdetèr, pou plis pomdetèr la vit, non ? Sinon, té gingn galou. Ou la vi ? Ékonom, i apèl sa in ékonom. Ou sa fé kout rienk la po. É apré, voilà. Bien, sé, mi na fé ali. Mèt prop, pèrsé, mèt sèk. Pomdetèr. Alor, prépar bien lo nafèr. Lo ti kari pomdetèr avèk boukané. É lo zafèr sera tro, tro cool. Ouais, big up Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon. Alor, mintnan, la fini plis lo pomdetèr. Alé la, prop, bien prop, zoli. É sa la, gingn dan fritèz. Parske pou fé rovni lé méyèr. Konmsa, lo pomdetèr la, li lé bien pomdetèr, bien pomdetèr frit. Vèy sa. Alor, tadadadadadada. Big up Kanal Austral. Ouais. Alor, sa fé. Mi mèt sa andan la. Ah oui, mi mèt tout dan lo panié. Panié pou fé frit, hein. Mi mèt dedan pou mi plonz dan luil. Apré, manz ali. É lo zafèr, mi lès ali roz. Gard in pé ladan, siouplé. Mèrsi. Gard sa koman i bouyi la. Ou voi sa koman i bouyi la. Ah bon. Alor, bin, biensir, lo tan lo bann trin i prépar, lo kokot lé si lo fé laba. La marmit antrinn frit. Bin, in ti koukou a tout lo moun, hein, in ti koukou a, néna demoun i di amoin, té, ou di pa nou koukou. Mi di, bin, atann, mi di sa, mé solman, mi di pa di tout lo non, mi oubli. Bin la, mi di in ti koukou a Eddy Waro, lo ta salé Léo, avèk son madam, Yolène Balaka, avèk son bann zanfan, tout la fami. É apré, in ti koukou a, sa, i loup pa, hein, Mami Charlette, big up ali. Apré, Jean-Claude Coindin, big up aou, Julie Apavou, big up osi a Tonton Daniel, parske toultan li gard Kanal Austral. É néna bonpé demoun i gard Kanal Austral, pou zot tout, pou zot tout. É apré, di pa moin pa di big up azot, hein, mi di azot big up, moin. Ah bon. Lo zafèr antrinn frit, laba antrinn kui, apré talèr nou mélanz tout, na oir kosa i donn. Bon, alé, big up azot. Tienbo ansanm. Ouais. Ah bon. Pomdetèr antrinn ni roz, gard sa, vien oir sa. Vien oir sa. Hein. Gard sa koman li lé ni roz. Ou voi sa ? La, ou voi ? Voilà. É mi fé konmsa par rapor, konmsa li gingn bien afèr, mon pomdetèr i kraz pa konm i abèz avèk lo bann nafèr, hein. Sé in ti teknik ke nou la apri a fors gard demoun partou. É lo zafèr lé koman ? Ouais, mi aplonz ankor in ti kou. Rienk fé oir azot, mi aplonz in ti kou. É la, mi lès ali dégouté atèr la. Lès ali dégouté. Lo tan li nafèr. Boukané fine kui. Mi rouv lo kokot. Ankor teknik ankor pou sa. La. Oh, lo zafèr la fini nafèr. Lo boukané sa, ou voi, la fini kui, hein. Sa, mèt, sa, vid ali, rinsé. Bon. Mi rins ali. Ah. La, mi lès ali dégouté. Apré, mi koup ali, mi sa ranvoy par laba. É, bin, konm mi di azot, in, konm mi di azot, in, rougay boukané, fo fé avèk amour. É boukané la, lé zoli. Boukané la, lé zoli. Voilà. La, li sa pasé dan le trik i fo. Li sava rousi ali. Li sava, é, koman, aromatiz ali avèk le bann zépis. É le rougay, pa rougay, va, le kari boukané pomdetèr sera la pou sa. É amoin, mi kontinié a fé mon trin. É kosa mi sa di, moin la, mi sa di in nafèr, moin la. É mi sa di in nafèr. Bon, demoun, sak i rogard Kanal Austral, big up azot, super. I fo kontinié rogardé. Mé solman, néna in pé demoun la, sé komantèr, i di koman ke tout zafèr lé pré, lé pré. É dan la kuizine, fo tout zafèr lé pré. É zot i kalkil mi gingn pa plis pomdetèr, oubien fé ninport koi, mi gingn. É zot i voi zot mèm dovan zot zié. É big up Kanal Austral, big up azot osi. Mèm si zot i kritik, le kritik i fé avansé. Viv lé kritikèr, viv tout demoun. Ouais, ah bon. Yes, la mi sa koup boukané par morso. Gardé. In ti pé zénéré, in. Fo pa tro lé radin, ouais. Tu vois. La. Le boukané lé bien kui, in. On diré konmsa mèm, ti pé manzé tèl k'il lé, koman. La. La, sa konm lé zénéré, lé bien afèr. Sak i sa manz sa la, moin, mi ésplik pa zot. Le ti zo, i lès dedan. La, demoun i èm le manz le zo, in. Voilà. Ta, ta, ta. Pa, pa, pa. De luil. Pou fé frit le, koman, le boukané. Mèt pa tro osi, in. Parske boukané in pé gra, sa ti koné. La, astèr, mi lès sofé. Kan li lé sho, kan li lé sho la, mi larg boukané dedan. Pankor bien sho, li. Lès sofé. Lès sofé. Mets de l'huile. Mets de l'huile. Sa fé bien, la. La tanpératir i komans a fé. Voilà. Alé, dos. Dos. Alé mèt le boukané. Boukané la. Mèt dedan. Na demoun i èm pa fé boukané, ou koné. Gard in pé. Hey, pardon. Ay, ay, bril. Ay. Wa boukané la, sé bouyi. Li bès in pé de fé. Li la mal isi. Li koné, mé kan ou pa lontan ou kozé. Marmit la i glis pti si le fé la, bon, mi fé avèk, in. Voilà. É ti voi, lé bien afèr, in. Mi koné pa si ti voi bien normalman, oui. Alé la. Boukané bien roz, in. Mèt le fé. Apré, kan li la fini bien afèr konmsa la, li larg le pomdetèr dedan, konmsa li la fé ansanm. Bien, voilà. La, li vien la. Détann. Ékout. Ékout koman, ékout koman kaméraman i kri. La, mi larg pomdetèr dedan. La, mi lès bien afèr. La, bin, mi rovien pou li. Mélanz ali. Paké! Voilà. Zot la vi poukosa ma la fé tout mon afèr apar. Bon, mé té pé fé dan marmit, in. Mé ladan lé osi bon ke dan la marmit. La, la, le ti zo, tout lé dedan. La, ti voi konm moin. Ouh, banna i èm pa kan i fo marmit. La, apré mi vien. Mi larg mon zoignon, Lo zoignon, alala. La, zoignon dedan. Voilà. Sa sé tourn in pé, tourn in pé. Té, kaméraman, fo pa té. Mi lès lé zoignon. É, lé zoli, in. Déza konmsa, i donn anvi manzé konmsa. Donn anvi manzé, san afèr. La, mi lès ali rouzi in pé. É kan li la fini bien roz, mi sava atak avèk lo zépis ke la, lé déza pré. É ladan, néna lay, lay, ti grin piman, èk zinzanm. Voilà. Voilà. Lo zépis ke sa va fé aranz lé palé. La. In ti pé safran. In ti pé safran pou donn la koulèr. Mé pa la, pa bonpé. La. La, masé. Mé pa tonaz. É mi tourn ali dousman. La. Mélanz dousman. Za vi, mi pa mèt de sèl, in. Mé mi sa mèt in ti zing parske boukané in pé salé, sa. É mi gout mèm pa, é banna va dir amoin sé bon, dan la kaz. La. La. Zot i voi sa la ? Zot i voi sa la ? Zot i voi sa la ? In. La. É la, in ti gout de sèl, in ti gin de sèl, parske i fo in ti pé de sèl dan tout zafèr, in. Mèm lo viann in pé salé la. La. A sak i paré, kan i azout de sèl dan in afèr salé, i désal ali. Alé, mi koné pa si lé vré, lé pa vré. É la, mi vien, mi mèt sa. Normalman, lo tin, pa tro bezoin, parske boukané néna lo tin dedan. Mi mèt touzour dé fèy kat zépis, in pé tomat. Ay la. La, mi lès ali travay. La, mi lès tomat fé son dantèl. Tomat i fé son dantèl dedan. É, lo fé i bril amoin. Mi bès lo fé, in. Parske i bril la min. Mi bès lo fé. Voilà. Lès tout fé son mikmak. É apré sa, talèr nou arvien. La. Marmit la. Marmit i glis, sé zis lo fé, in. La. La, dé fèy la, dé fèy la dosou. Ay, dosou fèy. Dé fèy, dé fèy dosou, té. La. La, mi lès ali kui ti fé. Sa rod son boukliyé, sé vré. Parske fo pa lès ali kui alèr vréman. Mi mèt su kilot é talèr nou la fé ali. É la, mi lès ali kui dousman, dousman. Mi lès ali fé son travay konm i fo. Talèr mi amont azot, lé bon ? Pa, pa, pa. Big up Kanal Austral, touzour mazistral. Yes I. Ah bon. Rouv marmit. Boukané. Boukané. Boukané pomdetèr. Alor zafèr. Zoli kuison. I rès zis pou mèt dan zasièt de ri. Si zasièt de ri. Alor zafèr. Li lé kui. La vi, la pa mèt dolo dedan, lé gars, in, lézami, in. Mi éspèr zot i trouv zoli. Mi kogn in ti kou, in. La. É lé zafèr lé pré. É la, pou aranz pli zoli ankor, mi sa mèt in pé, mi sa larg in ti pé pèrsi dési. Konmsa, i rann ali pli kanon. Big up Kanal Austral. Ouais, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Lé mazistral. Ah bon ? Pèrsi lé la, té. Pèrsi lé la, la. La, gingn in pé dési moin. La. Alon zafèr. Pa manifik. Konm di fanm i fé, anfin, manifik. Pa manifik. Boukané brinzèl, ébin, boukané pomdetèr. É kosa mi sa di moin la. Au passage, monsieur grand chef cuisinier étoilé, é sa ki fé zémisyon katastrof an kuizine. Koman ? É koshmar an kuizine la. Par kont la, aou, ou gingn pa fé rougay sosis, ouais. Alé aprann fé rougay sosis, vien pran kou La Rényon, vien pran kou avèk moin, ou. Monsieur, koman i apèl li, mi koné pa son non. Mi koné pa son non, moin, koshmar an kuizine la. Vien pran kou an kuizine, rougay sosis avèk moin. Bèl tomat kèr bèf la, ti fé rougay sosis, ankor ti fé sa bouyon, ti fé la soup avèk sosis, apré ti fé sa rougay sosis La Rényon. É masé don, chef étoilé, chef étoilé, zéro kalbas, zéro kalbas. Vien Kanal Austral, va pran atou, fé kui manzé. Big up Kanal Austral, é big up tout le monde. Nou artrouv. Ah bon ? Voilà, le truk la fini. Tèlman lé bo, tèlman lé zoli. Mi manz pa la viann, on diré mi anvi manz ali, ouais, mé mi lès sa pou banna. É voilà. Ébin, bon apéti tout le monde, hein. Bon apéti zot tout. Ah bon ? Ouais ! Alor, Annick la fine tir son ri èk son kari. Atann gouté, hein. Alor, Annick, koman ou trouv ? Lé tro, tro, tro bon. Bon ? Ah bon ? Oté, big up Kanal Austral, la huile. Wouhou ! Té, mi kontan ou trouv bon. Sos piman koté tout alor. Ah bon. Bon apéti. Mèrsi.